Ni kuan mo, ni Sino ka, pero pala dyan? Pacquiao dati? Uy, apay, guapo naman si Bong Navarro, katulad mo. Ang Pasko ay sumapit, tayo na'y magsiawit. Yan. Bigyan mo ako ng pera, paghanda ko ng birthday ko. I'm a fool for your love. Yo, what's up, mga kadugo? It's me again, your girl, Jazlyn Ventura, for today's vlog. Eto na ang pinakahihintay ng lahat, ang new look ni Kean. So, maraming nagsasuggest na magpagupit daw siya at mag-shave ng balbas. So, ginawa na nga niya. So, tignan natin. Siyempre, hindi naman tayo nagpatalo, di ba? Tignan niya naman. So, tignan natin si Kean sa labas. So, ayan, makikita niyo na. So, ayun, hindi na kami nakapag-video doon. Lobat yung camera namin. So, ayun, ipapakita ko na lang siya ngayon. So, asan ba siya? Okay, tignan na natin siya. Be! Okay, tignan natin siya kung nasaan. Nasa palok, pero andun pa. Ano? Kinanta ka ng tabok mo. Sama. Wow! Apay. Nagbalin nga bakla ko naman. So, ayan na po siya. Tama ta, kay reveal tama ta lang, ama. New look ng Kean. Kean. Ash gray yan, di ba? Ash gray ba yan? Kinidayon na kita niya, pinagbalin na babae nga iday. Adi na, wala na lang make-up. Make-upan ka kahit ma. Ah, di ba? Charot! Psst, psst. Bila, bila. Di ubot na, nagdakkel. Okay. Make-up to yung napakita mo talaga. Kana. Ate, i-video to ba? Wen, tapno makita da nalaing. Kita da nalaing. Ate, di ba nasuksuktan, di ba? Di ba nagsuksuktan mo eh. Dito may makita nga, nakingita bagay mo, ganun ba? Ganun ba to, kaya? Wala, nagpaabak naman niya, di ba? Nagpaabak nga. Oh, tapos, Tapos? Ay, pakit na lang ka, no? Wen, nagpa-cute ka lang ka, no? Adu kay making crush kanyang tao. Ay. Fans na. Ah! Pila, pila. So, ikamot ti background music na kano, ah? Nya nga background music. Adi, Awit lang, tumalon. Oh. Ginagawa mo. Ah, kasi di ba, no, ka? Yan, ang kagsuatan. Alam, meow, meow, kasi na, kastil ta. Yan! Alam to, no, ano, amuda lang, ano, simple. Wait lang. One, two, three, two. Ay, kunwari, ano, ah, dato. Kunwari nga. Ay, Gina, kasay na pala, ay, isa, isa, Nagtawagan ka. Ay. One, two, three, go. Te! Be! Ape, ape, siya lang ka, nagpamintas tayo, sigaw. Hindi ko alam kaya to. Nahingi na tabago, nakapangpangas ka, siya, tikas ka, siya. Sobra na ako. Makichika na nata kanya lang. Kaduagan, no, bagay mo, ano, di buko, pindola. Kaduagan na. Ta! Tiya, makaligo siya. Chan! Takita ni Kian. Kita na di buhok na, nakita man? Bye! Tan, takitan. Yan mo, be. Tane, tane. Na, taka. Yan na, bagay na di buhok na. Okay, pintas. Nya. Roma nga ta artista nga Derwin. Nya, Derwin. Di ka na eh, da kay ta, ta. Nya la. Ikaw, kung Navarro, ano pa na? Ni Bong Navarro ka na. Navarro, ah. Oo, Bong Navarro. Ah, bakit? Ay, nagwapo ka. Ni Ate. Hmm? Hindi, ni Kok mo, ni Sino ka, pero pala dyan? Pacquiao. Ni Pacquiao dati? Uy. Apay? Nagalas. Kanta na sa Bong Navarro. Umaprob. Umaprob. Ang gwapo naman si Bong Navarro, katulad mo. Oo, Okay, okay, kaya mo na ba? Bola. Ano, kaya mo na ba, be? Wen. Wen niya. Anong mapangit ka pa? Ngayon, gwapo na. Kadyo mo na, ne. Kadyo mo, dyo. Apay? Ang gwapo-gwapo naman niya. Apay, kwarta? Papa! Baka nga Bong Navarro ko. Yes? Bong Navarro? Ken napintaska unay. Awan pay ti purang. Una, karkarupa kayo. Isa pa lang. Una. Hi, ko naman. Hi, ko. Miss, miss ko na kayo. Miss na miss na kayo. Gwapo naman ng Ibagam nga ni birthday mo. Oh, birthday ko. Anong regalo niyo sa akin? Oh, regalo na kano, guys. Ano to, no? Kaano birthday mo? November 19. Oh, 19. Daw lang kanan. Manaldaw lang na. Next weekend niya na. Oh. Next week ba? Dumaot ka nga, suot na nga. Oh, dumaot ka, simula eh. Sa, bigyan mo ako ng pa. Daot ka. Kanta ka. Kanta, ang Pasko ay sumapit. Ang Pasko ay sumapit. Tayo na'y magsiawit. Bigyan mo ako ng pera. Paghanda ko ng birthday ko. Namamasko po. Namamasko. Namasko po. Namamasko po. Birthday mo. Birthday ko. Even you, you're beautiful. Yeah, thanks. Ah, thank you. Nia mo komentom daw buok na. Nia mo komentom daw buok na, Lola. Maganda. Ah, kumalitan. Oo. Ang artista katulad mo. Ni Pokwang. Sino, Raj? Sino ba? Si, ano yung kasama ni Joe pa? Derwin? Oh. Ni Kuya na si Gonsan. Ay, Ni Bea, ni ano? Oh, Godoy, Ni nagana dyan? Ni nagana? Bea ka na. Saan? Si Kailin Padilla. Bait! Lalaki. Puto naman! Puto nga di, Lola. Makabungto unay. Nag-isip na. Makabungto unay. Lola! Hi. Ay, pera ko. Pera ka. Sinebra ng birthday ko. Awan. Oh, birthday ko, 19. 19. Okay. Oh, kiss mo ida, kiss mo ida. May da. Yeah. Okay. So, bago natin tapusin tong video na to, konting shoutout muna sa mga solid supporters natin dyan, no? So, kung bago ka man lang o napadpad sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload naming video. So, sa mga gustong sumali sa GC namin, mag-message lang po kayo sa amin at i-add namin kayo agad. So, shout out kay Chester Park, kay Raymalin Justin Madayag, Leonard Pasamonte, Aguinaldo Angeline, Lucius Vlog, Faith Idilio, kay Angel Cute, John Ray Pastor, Janmir PH, Kurt Gonzales, kay Marie Chris Mata, Rodel Mamuad, Angela Lucena, kay Saulin Domingo, kay Siazo Descargars, Lenny Grace Dacanay, Katrina Andres, Christina Saldivar, kay Sniper Rider, Marjorie Baldonade, Angel Abaga, kay Noralyn Ballesteros. So, yun lamang ang ating isa-shoutout sa ngayon, guys, no? So, see you sa next vlog! I'm a fool for your love.